Ahakoa te māraritanga o te ōhanga o Aotearoa nā te hekenga o te rāngai ahuwhenua, kei te angitū tonu a Waikato-Tainui. 123 miriona tāra te pikinga ake o te uara o ngā rawa a te iwi i roto i te tau pūtea nei, kia 1.2 piriona tāra te uara whānui. Kua whakamahi a Waikato-Tainui i tētahi wāhanga o taua pūtea nui kia whai hua ai ana kaupapa whakahiato ora. I tērā tau e 22 miriona tāra i whakapaua ai ki te mātauranga, te reo, ngā whare, ngā marae, me ngā take taiao. E 67,000 ngā uri o Tainui. E tino harikoa ana ahau i roto i te āhuatanga, ā, ko te tahua pūtea me ngā āhuatanga whakapakari i te iwi e haere ngātahi ana ki tua o pae. E toru ngā whāinga matua a Waikato-Tainui mō tēnei tau hou, ā, ko tētahi he whakatū whare mō ōna uri.